Spałbyś lepiej. Północ blisko. A teraz...
A ty kręcisz się jak piskorz. Jak cię będzie? Jak nie będzie pora wstać, powiesz wtedy, chcę się spać. Chyba cali jakieś dziwi w zaladku na dzień dzień prawdziwi. Gwiazda tam nad safam staje, ja uciekam je sam. Przez zimowy mrok, od drzwi do drzwi stuka puka, na ziemi schronienia szuka. Puk, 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 szukają.
Nie martw się, Maryjo, po to przed nami choć mizerna i licha stajenka cicha. Spójrz, stajenka taka licha, a na nią gwiazda, Boży znak. Noc jest mroźna, noc jest cicha, stajnia ta przygarnie nas. Cieszę się bardzo, drogi Józefie, że znaleźliśmy tutaj schronienie, choć to mały stany kątek, bo to jest miło tu wśród zwierzątek. Zapadła noc, muzyka narodzenia, wokół stajenki panowała cisza. W milczeniu czekała Panna Maryja na dzieciątko Jezus. To ona była. Oh,
Słyszeliśmy wszyscy twoje stojenki. Składamy tobie. Składamy tobie dzieciątko Boże. Dobra. Idziemy, idziemy. Franusz, idziemy. Dobrze, idziemy, Kurbusiu. Przejdźcie tutaj za kasfenka. Ale już się zatrzymujecie. Proszę się za kasfenkiem ładnie, Franusz. Wiem, co wiem. Ola, teraz tyle dobrze. Zyta Jezus narodzi się w Betlejem za panowania króla Heroda. Oto czy wyjmem se ze schodu i pytaj, kim jest narodzony król Żydowski. Skoro to usłyszał król Herod, czy razi się cała nierozerna. Dojdź tutaj, dochodź. Dojdź. Oto jestem świata król, ludzi 200 milionów co dnia schyla czoło. Kiedy idę, lud pada, a kto śmiało się zbliża, moja moc go poniża. Ale teraz nie wiem, co się dzieje, bo się tron pode mną chwieje. Czemu jestem niespokojny, chociaż nie ma głodu wojny? Panie, na twoje rozkazanie całe wojsko stanie. Powiedz mi tu zaraz, co się w kraju dzieje, bo się tron pode mną chwieje. Pod twoim pałacem stanął chówiec trzech króli, o nowo narodzonym król opowiada. Iść przyprowadź ich tu dostojnie, może mi wieść niosą o jakowej wojnie. Idziecie za mną, Kruf. Mówcie mi zaraz, co was przywiodło do mojego państwa. Nam się we śnie anioł ukazał i to sobie we śnie podobno wskazał. A kto nam tu drogę wskazał? Gwiazda twoja nam tu... To, co pochodziła, jasny bar nas obudził. Nowy król się narodził, zresztą świata ludzi. Nowy król się narodził, wstąpił z nieba na ziemię. Cud się wielki wydarzył, a ludzkości spadnienie. Gwiazda jasna błysnęła, obieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy. Co mówicie? Co mówicie? Czym dobrze słyszał, kto się tu prócz Heroda królem będzie pisał? Melchiorze, Baltazarze, Kacprze, a skądże, to wiecie, że król ma być urodzony w tutejszym powiecie. O królu Herodzie my sami nie wiemy, tylko za promieniem gwiazdy wędrujemy. Dzisiaj gwiazda nie świeciła, więc nam drogę zagubiła. Idźcie dalej, wypytajcie starannie o dzieciątka, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i złożyć mu pokłon. Idąc z powrotem powiemy ci o tym. Mów, Andrzejusiu. Usłyszeli trzej królowie, to wam powie wieść, tam Betlejem gwiazda wschodzi.
Władca świata się narodził. Wchodzą trzej królowie. Każdy z nich niesie dary. Królowie klękają przed słupkiem i składają przyniesione dary. Wytkękamy dary z kał, składajmy. Moim domu chęt daleko, tyrącowym wysałem. Witam Ciebie, królu dziecię, położone Tobie. Gwiazda Twoja, nie wiem. Gwiazda Twoja, nam tu Ciebie prosto prowadziła. Złotą dar Ci przyniosłem. Dziecineczko, miła. Dziecineczko miła. Dziecineczko miła. Ślicznie. Proste. Tak, tak, podaj. Jaka Ci było? Jaka dziwno ci przynoszą wannę i tam słońce. Albo nie tam jechać. Dzieci na siatku na wodę. Teraz ty, kaskad. Wstajemy, królowie wstają, a ode mnie. Panu się kłaniają, grają i śpiewają Jezusowi!
oglądali dzisiaj, byście byli weseli, jako w niebie anieli, na ten nowy rok. I tymi słowami dziękujemy wszyscy za to. A ja w imieniu dzieci swoim, pani Mirki i całego personelu przedszkola życzę Państwu samego zdrowia, samych szczęśliwych dni, spełnienia wszystkich marzeń w nowym roku i to byście nam nie chorowali i dzieci sumiennie do przedszkola też przyprowadzali, żeby dzieciaczki Wasze były zdrowe. Dziękuję. Teraz pomoże.